Aquí andamos ás 10:45 da noite deste día 25 de xullo, Día Nacional de Galicia. Un dos momentos máxicos que van a acontecer, dos moitos máxicos que van a acontecer esta noite. Moi boas noites, Rosa Cedrón, hola Carolina Rubirosa. Moi boas Bueno, noites. a ver, o que van a escoitar vostedes agora é o himno do amor máxico a Compostela. E imos facer a estrea esta noite. É obra dun galego, de Juan Álvarez. Juan Álvarez, Juan Álvarez. Todo esto forma parte dun proxecto precioso de fotografías, un libro de fotografías. Van a estar aparecendo fotos aí polo fondo desta pantalla enorme que temos aquí no escenario. A esas fotos de Santiago de Compostela, fotos inéditas, curiosas, distintas en calquera caso, acompaña dentro dese libro as voces de Carolina e as voces de Rosa Cedrón. E cada fotografía leva un comentario de persoeiros nacionais e internacionais: Antonio Gala, Amenábar, Luis Tosar, Serrat, bueno, que sei, medio mundo, medio mundo. E todo ten un fin solidario, para a ONG Médicos Sen Fronteiras. Rosa, Carol, estades preparadas? Preparadísimas. Decir que nese disco vostedes escoitan as voces destas maravillosas artistas que van a escoitar e a Real Filarmonía de Santiago de Compostela, que participa nesa grabación dirixida por Paul Daniel, ¿no? Así que hai que agradecerlle tamén Un luxo, un luxo. Todo ese magnífico luxo. Bien, vámonos entón a poñer en marcha, si vos parece, para arrancar esta segunda parte, volvo a repetir, para vivir un dos momentos máis máxicos desta gala 25 de xullo. Por favor, Rosa Cedrón, por favor, Carolina Rubirosa. Xente.